Иртнӗ кунсенчи паллӑ пулӑмсене сирӗнпе пӗрле аса илетпӗр. Чӑваш Ене иккӗмӗш эрне ҫӗнӗ ҫын ертсе пырать. Чӑн та, саккун йӗркипе Олег Николаев Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх туса пыракан шутланать. Анчах та ку вӑл халӑх умӗнчи яваплӑх пӗчӗкрех пулнине пӗлтермест. Ҫӗнӗ ӗҫӗн калӑпӑшӗ те ахӑртнех малтанхинчен темиҫе хут пысӑкрах та. 50 ҫулхи Олег Николаевӑн алӑ усса ларма вӑхӑчӗ те, шухӑшӗ те ҫук. Республика ертӳҫин кулленхи ӗҫӗсене тунипе пӗрлех ҫӗнӗ правительство йӗркелемелле. Министрсен кабинечӗн ҫӗнетнӗ тытӑмне вӑл кӗҫнерникун ҫирӗплетрӗ. Чи пысӑк улшӑну промышленноҫпа энергетика министерстви туса хуни. Малтан экономика министерствине кӗнӗ промышленноҫпа электроэнергетика тата ҫавӑн пекех строительство министерствине кӗнӗ энергетика пайӗсем ҫӗнӗ тытӑма куҫаҫҫӗ. Экономика аталанӑвӗн тата промышленноҫпа суту-илӳ министерствин ячӗ те улшӑнать. Вӑл малалла экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви пулӗ. Тата тепӗр улшӑну, унччен культура министерствинче шутланнӑ туризм сфери те экономика министерствине куҫӗ. Юстиципе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви вара текех пулмӗ. Унӑн право акчӗсен проекчӗсен экспертизине малашне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗ туса пырӗ. Юстици ыйтӑвӗсемпе вара правительство йышӗнчи патшалӑх служби ӗҫлӗ. Синкерлӗ лару-тӑру тата гражданла хӳтӗлев министерстви те пулмӗ малашне. Ун вырӑнне патшалӑх комитечӗ туса хураҫҫӗ. Олег Николаев малашне министрсен кабинечӗн пуҫлӑхӗн ӗҫӗсене те хӑех туса пырасса пӗлтерчӗ. Ку та правительство тухӑҫлӑхне ӳстерме пулӑшӗ. Ку хыпар пӗтӗмӗшле правительство тытӑмӗ пирки пулчӗ. Малалла вара уйрӑм ҫынсем ҫинчен. Республика Пуҫлӑхӗ улшӑннӑ май саккун йӗркипе правительство отставкӑна каймалла. Халӗ министрсем хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан шутланаҫҫӗ. Анчах пурте тытӑнса юлаймарӗҫ хӑйсен пуканӗнче. Хӑшне-пӗрне ҫӗнӗ ҫынсем йышӑнчӗҫ те ӗнтӗ. Ҫӗнӗрен йӗркеленнӗ экономика тата промышленность министрне Иван Моторина лартнӑ. Вӑл ҫавӑн пекех правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ шутланать. Правительство пуҫлӑхӗн тепӗр ҫумӗ Чӑваш Ен финанс министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Михаил Ноздряков. Аса илес пулсан, вӑл ултӑ ҫул каялла ҫак должноҫра ӗҫленӗччӗ ӗнтӗ. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министрӗн тивӗҫӗсене Виктор Косачев пурнӑҫлать. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗн пуканӗнче хальлӗхе Сергей Яхатин. Вӑл унччен министр ҫумӗччӗ. Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министр пуканне вӑхӑтлӑх Александр Колесников йышӑнать. Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министрӗн тивӗҫӗсене Роза Лизакова туса пырать. Вӑл унччен сакӑр ҫул каярах шӑпах культура министрӗ пулсаччӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев республика правительстви умӗнче тӑракан тӗп тӗллевсене палӑртрӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра халӑх хуҫалӑхӗпе социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвне хӑвӑртлатмалли программӑна хатӗрлесе ҫитермелле. Унта депутатсен тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх сӗнӗвӗсене те шута илмеллех. Программӑна пур енлӗн сӳтсе явма общество юхӑмӗсен те хастар хутшӑнмалла. Патшалӑх Канашӗн ертӳлӗхӗпе тата унти парти ушкӑнӗсен ертӳҫисемпе Олег Николаев кӗҫнерникун тӗл пулчӗ. Ӗҫ тӑвакан влаҫ тытӑмӗ-и, саккунсем кӑлараканни-и, тӗллевӗ пурин те пӗрре. Республика аталанӑвӗшӗн тата кашни ҫын ырӑлӑхӗшӗн ӗҫлесси. Политика партийӗсен вара кашнине хӑйӗн кун-ҫулӗ палӑртса хуни пур. Анчах республика пуласлӑхӗ пирки сӑмах пырать пулсан пурне те пӗр пӗтӗмӗшле тӗллев пӗрлештерсе тӑмалла. Тӗлпулӑва хутшӑннӑ депутатсем кунпа килӗшеҫҫӗ. Ҫак шухӑша тӗпе хурса малалла ӗҫлеме хатӗррине пӗлтереҫҫӗ. Олег Николаев депутатсем халӑхпа суйлав тапхӑрӗнче кӑна мар, кулленех хутшӑнса ӗҫлемеллине аса илтерет. Республика парламенчӗн ҫавӑн пекех хысна укҫине еплерех тӑкакланине те тӗрӗслесех тӑмалла. Тӗлпулура кӑҫал паллӑ тӑвакан ҫавра ҫулсене тивӗҫлӗ хатӗрленсе ирттересси пирки те пулчӗ сӑмах. Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине тата Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ уявсем кашни ҫыншӑн пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ӗҫ ветеранӗсене тата нумай ачаллӑ ҫемьесене укҫан паракан пулӑшу виҫине ӳстересси пирки те пӗлтерчӗ. Чӑваш Енре вӗсене 2017-мӗш ҫултанпа пачах та хӑпартман пулнӑ. Тепӗр тӗлпулу Раҫҫейри халӑх фрончӗн республикӑри хастарӗсемпе пулчӗ. Кулленхи пурнӑҫра халӑха мӗн пӑшӑрхантарать? Мӗнле ыйтусемпе килеҫҫӗ-ха ҫынсем халӑх фрончӗн йышӑну пӳлӗмне? Мӗне ытларах тимлӗх уйӑрса ӗҫлемелле? Ҫак тата ытти ыйтӑва сӳтсе явнӑ тӗлпулура Маргарита Мельникова корреспондент та пулчӗ. Медицина, ҫул-йӗр, экологи ыйтӑвӗсем ҫак енсемпе чылай ӗҫ пурнӑҫланать пулин те халӑха канӑҫ паман самантсем пур. Хуласенче ҫеҫ мар, районсенче те сывлӑх сыхлавӗн учрежденийӗсене ҫӗнӗ сӑн кӗртни савӑнтарать. Анчах та паха специалистсем ҫитменни хӑш чухне пысӑк чӑрмав кӑларса тӑратать. Ҫыннӑн сывлӑхне тата сиплев шайне те витӗм кӳрет тесе палӑртрӗ сывлӑх сыхлав енӗпе тимлекен общество пӗрлешӗвӗн пайташӗ Елена Доманова. Пӗрлешӳре кашни шӑнкӑрава, кашни ҫырӑва тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Халӑха канӑҫ паман ҫивӗч ыйтусене татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫул-йӗр тытӑмне регионта тивӗҫлӗ тимлӗх уйӑраҫҫӗ пулин те ҫулсен пахалӑхӗпе е ҫак тӗллевпе уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе мӗнле усӑ курнипе кӑмӑлсӑр ҫынсем паян пур-ха, тесе палӑртрӗ регион штабӗн сопредседателӗ, хӑрушсӑр тата паха ҫулсем темӑпа ӗҫлекен Илья Васильев. Ҫавра сӗтел хушшинче сӳтсе явнӑ тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту вӑл – ҫутҫанталӑк илемне упрасси. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫ Питукассинчи каяш тӑкмалли вырӑна тасатса тӗп туни. Ҫак ырӑ ӗҫсене малалла тӑсмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Коронавирус текен чир тӗнчипех сарӑлса пырать. Унпа чирлекенсен хисепӗ кунсерен ӳссех пырать. Китай Республикинче кӑна 633 ҫын вилнӗ, 31 пине яхӑн чирленӗ. Вуншар ҫӗршывра коронавируспа чирлисене тупса палӑртнӑ. Раҫҫейре те темиҫе ҫын чирлени паллӑ. Вӗсем халӗ сывалса пыраҫҫӗ. Чӑваш Енре те тимлӗхе ҫухатмаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевӑн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн коронавируспа кӗрешмелли план йышӑннӑ. Республикӑра 15 инфекци стационарӗнче 408 вырӑн хатӗрленӗ. Чирленӗ ҫынсене уйрӑммӑн сыватма 44 бокс пур. Унта харӑсах 70 ҫынна сиплеме пулать. Чирлекенсен хисепӗ ӳссе каяс пулсан тата 1500 хушма вырӑн йӗркелеме майсем пур. Паянхи куна Шупашкарти ача-пӑча больницинче виҫӗ ачана сӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ Китай Республикинчен канса килнӗ иккен. Виҫҫӗмӗшӗн ашшӗ-амӑшӗ Китайра пулнӑ. Васкавлӑ пулӑшу больницинче Китай Республикинче канса килнӗ икӗ ҫынна сиплеҫҫӗ. Анчах вӗсен пӗрин те коронавирус диагноз ҫирӗпленмен. Ҫак кунсенче Китайран услам ӗҫӗпе килекенсем те пур. Вӗсене 14 кун Шупашкар районӗн тӗп пульницинче карантин мелӗпе тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Коронавирус аякра пулин те чир-чӗртен сыхланмалла. Чи ансат мелсенчен пӗри вӑл медицина маскипе усӑ курасси. Пите хупламалли ҫыхӑна ҫынсем час-час тата нумай туяннипе аптекӑсем хаксене ӳстерсе янӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта тӗслӗхрен пӗр маскӑшӑн 20 тенкӗ ыйтаҫҫӗ. Ҫакна шута илсе халӑх контролӗн хастарӗсем аптекӑсенче тӗрӗслев ирттерчӗҫ. Нумай аптекӑра медицина маскисене илсе те пӗтернӗ иккен. Вӗсене 4 тенкӗпе сутнӑ. Ку эрнере Сывлӑх сыхлав министерстви аптекӑсен ертӳҫисемпе канашлу та ирттерчӗ. Унта медицина маски хакне ӳстермешкӗн сӑлтав ҫуккине палӑртрӗҫ. Аптека элчисем пите хупламалли ҫыхӑ пурин валли те ҫителӗклӗ пуласса шантарчӗҫ. Анчах та тӗрӗсленӗ аптекӑсенче вӗсем эрне каялла пӗтнӗ пулин те хальлӗхе илсе килменччӗ-ха. Чиртен сыхланмалли хатӗрсемпе тивӗҫтермен е меллӗ самантпа усӑ курса вӗсен хакне ӳстерсе услам тӑвакансене явап тыттарӗҫ. Федераци ҫӑмӑллӑхне тивӗҫекенсен пысӑк пайӗ – сусӑрсем. Вӗсене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшу тӳлевӗн пӗр пайне патшалӑх саплаштарать. Ҫакӑн валли кӑҫал Чӑваш Ене 690 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Асӑннӑ укҫан 45 миллионӗ кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче килсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Унпа федераци ҫӑмӑллӑхне тивӗҫекен 100 000 ытла ҫын усӑ курнӑ. Компенсацие хваттер е ҫурт хуҫи шутланакан ҫынна параҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвне харпӑрлӑхра тӑракан пӗр хваттершӗн кӑна илме пулать. Ун валли гражданинӑн хӑйӗн е шаннӑ ҫын урлӑ халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен пая пӗлтермелле. Тӳлеве палӑртма ыйтса ҫирӗплетнӗ йӗркепе ҫырнӑ заявлени тата ҫын кам пулнине ӗнентерекен документ тӑратмалла. Малалла та пулӑшу пирки сӑмахӑмӑр, анчах укҫан мар, электронлӑ майпа параканни пирки. Ҫитес ултӑ ҫулта республикӑра пурӑнакансене тата хӑй халлӗн ӗҫлекен организацисене паракан пулӑшу ӗҫӗсен 90 проценчӗ электронлӑ майпа пулса пырӗ. Кун пирки правительство ҫуртӗнчи ларура пӗлтерчӗҫ. Тӗрлӗ шайри влаҫ тытӑмӗнчи хут ҫаврӑнӑшӗ паян электрон мелпех пулса пырать. Пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлессине хӑвӑртрах та тухӑҫлӑрах тӑвас тӗллевпе тӗнчере пӗрлехи электронлӑ система пурнӑҫа кӗртнӗ. Чӑваш Енре ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсене тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсене те регион сегментне кӗртнӗ. Ҫапла вара паянхи кун республикӑри министерствӑсемпе ведомствӑсем хушшинчи ыйтусен 99 процентне электронлӑ майпа пурнӑҫласа пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Ку вара вӑхӑт перекетленипе танах пӗр-пӗр ыйтӑва татса панӑ чух. тӗрлӗ шайри влаҫ органӗсенчи хутсене тӳрремӗнех усӑ курма май парать. Ҫыхӑну цифра аталанӑвӗ тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви Ростелеком пӗрлешӳпе 2019-мӗш ҫулта ялсемпе хуласене интернетпа тивӗҫтерес ӗҫ пирки килӗшӳ алӑ пуснӑччӗ. Чӑваш Енре те ҫыхӑну инфратытӑмне аталантараспе пӗрлех унӑн пахалӑхне те лайӑхлатаҫҫӗ. Ҫакна май республикӑра наци, ҫавӑн пекех регион проекчӗ те пурнӑҫа кӗрет. Канашлӑва «Волга» макрорегион филиалӗн ертӳҫи Иван Зима, Чӑваш Республикин Ростелеком филиалӗн ертӳҫи Евгений Макогонов килсе ҫитрӗҫ. Ҫавӑн пекех цифра аталанӑвӗн тата информаци политикин министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Михаил Анисимов хутшӑнчӗҫ. Пухӑннисем туса ирттернӗ ӗҫсене асӑнчӗҫ, малашлӑха сӳтсе яврӗҫ. Паянхи кун Чӑваш Республикинчи аякри ялсене интернетпа тивӗҫтерес ӗҫ хӗрӳ пырать. Халӑх йышлӑ пурӑнман 130 яла ҫыхӑну ҫитнӗ. Пин ҫухрӑма яхӑн ҫыхӑну тытӑмӗн йӗрӗсене йӗркеленӗ. Никӗсӗ пур, чылай ӗҫ паянхи куна пурнӑҫланнӑ. Малашнехи тӗллевсене те ӗҫе кӗртмелле. Ҫыхӑнӑвӑн ҫӗнӗ мелӗсемпе усӑ курма халӑха пӗтӗм майсем туса памалла. Вара патшалӑх пулӑшӑвӗсене электронлӑ меслетпе илесси те ҫӑмӑлланӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ҫитес вӑхӑтра республикӑн социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене хӑвӑрт ӗҫлекен интернетпа тивӗҫтерӗҫ. Вӗсен шутӗнче 341 вӗренӳ организацийӗ, 247 вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ҫурчӗсем, 525 фельдшерпа акушер пункчӗ, 11 пушар хуралӗ. Атӑлӑн сулахай ҫыранӗ пурне те ҫутҫанталӑк илемӗпе тыткӑнлать. Анчах та йӑлӑм вӑл кану вырӑнӗ кӑна мар вӗт, унта пин-пин ҫын пурӑнать. Вӗсен кил таврашӗ хӑтлӑрах пултӑр тесе кӑвак ҫулӑм илсе ҫитерме тӗллев лартнӑ. Ӗҫ еплерех пынине Чӑваш Ен Правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Иван Моторин вырӑна тухса сӑнарӗ. Газ кӗртессине икӗ тапхӑрпа пурнӑҫлама палӑртнӑ. Пӗрремӗшӗнче йӑлӑмри котельнӑсем тата социаллӑ объектсем патне ҫитермелле. Иккӗмӗш тапхӑрта кил-ҫуртсем кӑвак ҫулӑмлӑ пулӗҫ. Строительство пуҫлама ирӗк паракан хута 2019-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗнче ҫирӗплетнӗ. Паянхи куна ӗҫсем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Вӗсене 2021-мӗш ҫулта вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. «Стройгазмонтаж» пӗрлешӳ паяна икӗ ҫухрӑма яхӑн пӑрӑх вырнаҫтарнӑ. Ҫутҫанталӑк газӗ ялкӑшса кайсан йӑлӑм тӑрӑхне пур енлӗ аталантарма май пулӗ. Кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫӗнтерӳпе вӗҫленнӗренпе 75 ҫул ҫитнине паллӑ тӑватпӑр. Ҫак ятпа ятарласа кӑларнӑ чыслав медалӗсене Чӑваш Енри ветерансене, вӑрҫӑ инваличӗсемпе фронтовиксене, тыл ӗҫченӗсене, концлагерьсенче асап тӳснисене тата ыттисене те пама йышӑннӑ. Хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр вӗсем ҫӗршыва хӳтӗленӗ, пулас ӑрӑва ҫутӑ малашлӑх парнелеме ӑнтӑлнӑ, мирлӗ тӳпе парнеленӗ. Ҫакӑ вӗсен тӗп тивӗҫӗ. Ӑна нимле наградӑпа та виҫме ҫук-тӑр. Медальпе чыслани эпир вӗсен паттӑрлӑхне асра тытнине, вӗсене хисеп тунине палӑртакан паллӑ. Медале тивӗҫнисен шутӗнче Михаил Иванович Александров. 95 ҫулта пулин те йӑл кулма, пурнӑҫпа савӑнма тӑрӑшать вӑл. Вӑрҫӑ кунӗсем вара паянхи кун та унӑн куҫӗ умӗнче. Атте бригадирта ӗҫленӗ агрономра. Вара мана аттене вӑрҫа илсе кайсан бригадирта ӗҫлеме тиврӗ. Вара бригадиртан тоже мана вуннӑмӗш августра 1942 ҫулне тоже вӑрҫӑ мар запасной полкпа вара февраль уйӑхӗн 23-мӗшӗнче вӑрҫа илсе карӗҫ. Калужской облаҫра первыйхи пулчӗ. Юнашарах, юнашар облаҫрах Курской атте вӑрҫӑра пулнӑ. Пӗлмен, 23-мӗшӗ автоматчика кӗнӗ, атте артиллеринче пулнӑ командирпа. Иксӗмӗр пӗр юнашар облаҫра выртнӑ. Вара пӗлмен, атте ҫантах вилнӗ. Асаплӑ вӑрҫӑ кунӗсем хыҫа юлнӑ ӗнтӗ. Унтанпа вӑхӑт чылай иртнӗ. Анчах ҫак нушаллӑ та хӑрушӑ тапхӑр ветерансен асӗнчен нихӑҫан та тухмӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ветерансем умӗнче эпир ӗмӗр парӑмра пулнине палӑртрӗ. Сирӗнпе пӗр сӗтел хушшинче пуҫтарӑнса кӑмӑллӑ калаҫса ларма, хутшӑнма май пулни пысӑк чыс, терӗ вӑл хӑйӗн сӑмахӗнче. Пирӗн ҫамрӑксем валли вӗсем пример, вӗсенчен вӗренсе тӑратпӑр. Уже 75 ҫул ҫитрӗн те вӑрҫӑна ҫӗнтернӗ ҫулсем. Ветерансем кашни ҫул сахалрах тӑрса юлаҫҫӗ. Ну, вӗсем чи ҫирӗпписем юлнӑ тесе калама пулать. Вӗсемпе эпир кашни шутра, вӗсен патне соцработниксем кашни патне кайса килеҫҫӗ, пӗрле хӑйсен ачисемпе пӗрле пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Юбилей наградине пӗрремӗш тивӗҫекенсен йышӗнче Курск пеккинчен Кенигсберга ҫитнӗ Шупашкарта пурӑнакан Агриппина Янович та пулчӗ. Мухтавлӑ ентешӗмӗре правительство ҫуртӗнчи чыслава ҫитме йывӑртарах пулнӑ май ӑна республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Николаев килӗнче саламларӗ. Агриппина Алексеевна Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ вӑхӑтра вӑл 16 ҫулта ҫеҫ пулнӑ. Малтанах ашшӗне, унтан икӗ пиччӗшне фронта илсе кайнӑ. 1942 ҫулта тӑваттӑмӗш йыхрав хучӗ Агриппина Алексеевна ячӗпе ҫитнӗ. Хӑюллӑ санитарка миҫе салтак пурнӑҫне ҫӑлса хӑварман-ши? Уйрӑмах Курск ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫусем асра юлчӗҫ. Кенигсберг хулинче пулнӑ ҫапӑҫусем те куҫ умӗнчех, тет вӑл. Агриппина Алексеевнӑн ҫамрӑклӑхӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тата хыҫҫӑнхи йывӑр тапхӑрсенче иртнӗ пулин те пурнӑҫ ҫулӗпе вӑл хастар утать. Паян вӑл ачисемпе, мӑнукӗсемпе тата сакӑр кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. Шкул ачисемпе тӗлпулусене те хутшӑнать. Вӑрҫӑ пырса тивмен ял, ҫемье, паллах, ҫук та. Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрвашран та тӑшманпа ҫапӑҫма 600 ытла ҫын тухса кайнӑ. Вӗсен паттӑрлӑхӗ, кун-ҫулӗ ялти музейре лайӑх курӑнать. Унта манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова та пулса курчӗ. Сӑнӳкерчӗк, каска, орден-медаль, ҫи-пуҫ. Темӗн те пур кунта. Енӗш Нӑрвашри историпе астӑвӑм музейӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине сӑнлакан экспонатсемпе пуян. Таҫтан аякран кӳрсе килмен вӗсене. Ҫак ялта пурӑннӑ, вӑрҫӑра пулнӑскерсен япалисем вырӑн тупнӑ кунта. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен тата паттӑрлӑх мухтавӗ пӳлӗмсенче 2000 ытла экспонат. Кашнийӗн хӑйӗн истори. Акӑ, Павел Герасимов вӑрҫӑ хирӗнчен илсе килнӗ япаласене музее парнеленӗ. Нимӗҫле саспаллисемпе ҫырнӑ хутсем, патрон хумаллисем пирки ашшӗн асаилӗвӗсене ывӑлӗ Николай упрать. Аттен килте юлнӑ патронтаж, патронсем хумалли патронтаж. Вот кунта пилӗк мӗн, пилӗк пуля, мӗн пурри кунта кӗрет 20 пуля тата хӑй мӗнӗнче пулнӑ мӗн пурри 25 патрон. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ултӑ медале тивӗҫнӗ ашшӗпе Николай Павлович мухтаннине палӑртать. Унран ир тӑлӑха юлнипех пулӗ. Ашшӗ пирки каласа пама ыйтсан ватӑн куҫӗсем те шывланаҫҫӗ. 41-мӗш ҫулхи декабрьте вӑрҫӑна илсе кайрӗ. Вӑрҫӑ, конечно, питӗ йывӑр япала. Вӑрҫӑра вӑл малтан ездовой пулнӑ, вара кайран стрелковой полкра миномет батальонӗнче наводчик пулнӑ, кайран командир орудий пулнӑ. Енӗш Нӑрвашран Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине 603 тухса кайнӑ. Вӗсенчен 263-шӗ вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнайман. Тӑшмана аркатнӑ хыҫҫӑн каялла тӑван яла килнисен йышӗнче Петр Егоров пулнӑ. Унӑн мӑнукӗ Роман аслашшӗ пирки хавхалансах аса илет. Вӑрҫӑ пуҫлансассӑн ӗнтӗ вӑл ҫамрӑк ачапча кӑна пулнӑ, 15-ри ача. Вӑл каласах тӑртатчӗ. Вӑл добровольцем кашни пулнӑ салтака. Вара каласах тӑртатчӗ. Призывной пункта карӑм та ачам сан тӗк те шутман вӗт тесе калаҫ тет. Вара йышӑнмарӗҫ тет. Вара пӗрре кайнӑ, иккӗ, иккӗмӗшӗнче калаҫ тет. Атьӑр сана военный училищине яраппӑр мӗне. Вара Украинӑран, Житомиртан эвакуироваться тӑвӑнса килнӗ военный училище вӑл вырнаҫнӑ Хусанта, ҫавӑнта вӗренме вырнаҫать. Петр Егорович пурӑннӑ чухне хӑйӗн вӑрҫӑран килнӗ япалисене музее памалла тесе каланӑ. Ҫывӑх ҫыннисем унӑн кӑмӑлне пурнӑҫланӑ та. Музейре кашни япала пиркиех каласа пама пулать. Вӗсенче кашниех уйрӑм ҫын шӑпине упрать. Акӑ, Петр Никаноровӑн вӑрҫӑри кун-ҫулӗ те интереслӗ. Хаяр ҫапӑҫура вӑл аманать, контузи пулать. Санитарсен пӗрремӗш ушкӑнӗ ӑна курсан вилнӗ тесе малалла каять. Иккӗмӗш ушкӑн пырсан вӑл чӗрӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Ӑна госпитале сипленме яраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра санитарсен пӗрремӗш ушкӑнӗ каланипе тӑван яла хурлӑхлӑ хыпар та яраҫҫӗ. Лайӑхра сипленсе ҫитме ӑна тӑван ялне яраҫҫӗ. Тӑван ялне каҫхине ҫиет те шаккаса кӗрет. Марье уҫ тет, эпӗ ку тет, Петя килтӗм тет. Анчах та арӑмӗ тухать те, тет, кун тет, вилнӗ тет. Мӗнле чунӗ килнӗ вара вилнӗ чунӗ хӑраса кутӑн кӗрсе каять килне. Калинккине уҫмасть. Унччен те пулмасть, ывӑлӗ Гена тухать те вара палласа илет сассинчен. Атте ведь ку, атте, тесе. Музейри шкул ачисем те час-час пулаҫҫӗ. Пӗрре мар тӗпчев ӗҫӗ ҫырнӑ вӗсем кунта. Манӑн мӑн кукаҫи Краснов Валерий Миронович вӑрҫа тухса кайнӑ. Шел пулин те, вӑл каялла таврӑнайман. Вӑрҫӑ маншӑн питӗ хӑрушӑ япала. Вӑл тӗнчере ним те хӑвармасть. Ҫакӑнти экспонатсем ҫитӗнекен ӑрӑва тӑнӑҫ пурнӑҫ хакне туйса илме пулӑшаҫҫӗ. Япаласене ҫитес ӑрусем валли те упраса хӑварас тӗллевпе вара ял тӑрӑхӗн ертӳҫисем тӗп юсав ирттерме, вӑл уҫӑлнӑранпа 30 ҫул ҫитнине анлӑ паллӑ тума палӑртаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял Покровски шкулӗнче вӗренекенсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ахрӑмне мӗн пӗчӗкренех туйса ҫитӗнеҫҫӗ. Патриотла акцисем Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ҫеҫ мар, ҫулталӑк тӑршшӗпех иртеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринче Юлия Адюкова корреспондент та пулчӗ. Урамра юр ҫӑвать-и, ҫил-тӑман вӗҫтерет-и. Ҫакна Ҫӗньял Покровски шкулӗнче вӗренекенсем тимлӗн сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ӑмӑр ҫанталӑк лӑплансанах арҫын ачасем алла кӗреҫе, хӗрачасем вара шӑпӑр илеҫҫӗ. Хавхалануллӑ та мӑнаҫлӑх туйӑмӗпе ҫывӑхри палӑксемпе асӑну хӑмисене юртан, шӑнса ларнӑ пӑртан тасатма васкаҫҫӗ вӗсем. Ҫак акци пире питӗ кирлӗ, вӑрҫӑ ҫинчен манма юрамасть. Ҫак палӑк ҫинче пирӗн асаттесен ячӗсем пур. Юр тасатнӑ май эпир вӗсен ҫинчен нумай пӗлетпӗр. Асӑну палӑкӗсене тирпейлӗн тытса тӑрасси хӑйсен тивӗҫӗ тесе шутлаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та юр тасатакансен десанчӗ патриотла акци кашни ҫулах иртет. Ачасем хӑйсемех хутшӑнаҫҫӗ. Ҫил-тӑман иртсе кайрӗ-тӗк кӗреҫесене илеҫҫӗ те тухаҫҫӗ те тасатаҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне учительсем, классный руководительсем сиссе те юлмаҫҫӗ. Ачасем тасатса тухаҫҫӗ. Хӗлле палӑксене юртан тасатаҫҫӗ пулсан, ҫулла вӗсене ҫум курӑкран тирпейлесе тӑраҫҫӗ хастарсем. Чӑваш тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫамрӑксем паян та ҫӗршыва сыхлама хатӗр. Кӗрхи призыв кӑтартӑвӗсемпе пирӗн республика тӗп ҫар округӗн 29 субъекчӗ йышӗнче 4-мӗш вырӑнта. 1056 каччӑ салтак атти тӑхӑннӑ. 11 муниципалитетра ҫар ретне тӑнисен йышӗ палӑртнинчен ытларах та иккен. Анчах та Шупашкар, Канаш, Красноармейски, Куславкка, Вӑрнар тата Тӑвай районӗсенче ҫара илес енӗпе панӑ плана туллин пурнӑҫлайман. Ентешсенчен ытларахӑшӗ хӗсмете тӗп ҫар округӗнчех ирттерет. Кӑнтӑр тата Хӗвелтухӑҫ ҫар округӗсенче ҫӗршыв чиккисене хӳтӗлекенсем те пур. Мускавра президент полкӗнче хӗсметре тӑракансем те темиҫен. Пӗтӗмӗшле вара Чӑваш Енри ҫамрӑксем ҫирӗп сывлӑхпа палӑраҫҫӗ. Ҫара каяссинчен тарса ҫӳрекенсен йышӗ ҫулсеренех чакса пырать. Ку, паллах, шкул саккинченех ачасене ҫӗршыв кун-ҫулӗ, йывӑр саманара ӑна чыслӑн хӳтӗленӗ ентешсен паттӑрлӑхӗ ҫинчен каласа кӑтартнинчен те нумай килет. Ҫак ӗҫе туса пыракансем валли пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем те йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енри сакӑр вӗрентекен Пӗтӗм тӗнчери Ҫӗнтерӳ урокӗсем конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче палӑрнӑ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти 28-мӗш шкулти Ольга Крепышева. Паттӑрлӑх урокӗ мӗнлерех иртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑнарӗ. Ҫак юрӑ сӑмахӗсене пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Вӗсем кашнинех аслӑ вӑрҫӑ ҫулӗсене аса илтереҫҫӗ. Мӑнаҫлӑн янӑракан кӗвӗ салтаксене вӑрҫӑ хирне чӗнсе тӑшмана хирӗҫ хӑюллӑн ҫапӑҫма йыхравлать. Ҫакӑн евӗр патриотла туйӑмсемпе шӑла ҫыртса кӗрешме, ҫӗнтерӗве ҫывхартма чӗнекен юрӑ-кӗвӗ вӑрҫӑ ҫулӗсенче сахал мар ҫуралнӑ. Ҫӗнтерӳ урокне Ольга Крепышева шӑпах ҫак юрӑсене халалланӑ. Летчиксен гимнӗ, тӗрлӗ ҫӗрти салтаксен юратнӑ юррисем, кану вӑхӑтӗнче купӑс тӑсса, алла гитара тытса шӑрантарнӑ кӗвӗ-ҫемӗ тата ытти те. Вӗсен урлӑ шкул ачисем фронтри пурнӑҫа та, вӑрҫӑ хирӗнчи салтаксем вилӗмпе тӗл пулнӑ самантсене те куҫ умне кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Учительсем ачасенче, вӗсен кӑмӑл-сипетӗнче паттӑрлӑх туйӑмне, патриотизм туйӑмне аталантарасшӑн. Мӑн асаттесен, асаннесен, асаттесен, асаннесен паттӑрла ӗҫӗсене асра хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, ку уроксем ҫак тӗллевпе пулса пыраҫҫӗ пирӗн. Пӗтӗм тӗнче шайӗнчи Ҫӗнтерӳ урокӗсем конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрне пурӗ 15 пине яхӑн ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсенчен пилӗкҫӗрӗшне иккӗмӗш тапхӑрта хутшӑнма суйласа илнӗ. Ҫав шутра Ольга Крепышева вӗрентекен ӗҫне те. Ҫӳллӗ шайри конкурс ҫӗнтерӳҫисене нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнче палӑртӗҫ. Анчах ҫӗнтерни паха мар, чи кирли ҫамрӑк ӑрӑва Ҫӗнтерӳ урокӗсем урлӑ вӑрҫӑ кун-ҫулӗ ҫинчен вӗрентни. Шкул ачисем те ҫакӑн евӗр уроксене кӑсӑклансах итлеҫҫӗ. Хумхануллӑ, чӗрене тыткӑна илекен сӑмахсемпе кӗвӗ вӗсене вӑрҫа хутшӑннӑ тӑванӗсен паттӑр утӑмӗсене те аса илтерет. Салтак ҫырнӑ виҫ кӗтеслӗ ҫырусем. 75 ҫул сире упраҫҫӗ аннесем, ҫулӑм витӗр тухнисем, куҫҫульпе йӗпенисем. Салтак ҫырнӑ виҫ кӗтеслӗ ҫырусем. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Аталану президент программипе вӗренсе тухакансен ассоциацийӗ. Ҫак пӗрлӗхӗн уйрӑмӗ Чӑваш Енре те пур. Унӑн ӗҫ-хӗлне республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак пӗрлешӗвӗн ертӳҫипе Анатолий Яруткинпа сӳтсе яврӗ. Аталану президент программипе вӗренсе тухакансен ассоциацийӗ 20 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ҫак тапхӑрта Чӑваш Енре ҫеҫ 1180 яхӑн кадр хатӗрленӗ. Общество организацийӗн республикӑри уйрӑмӗн ертӳҫи Анатолий Яруткин палӑртнӑ тӑрӑх, асӑннӑ фонд ҫулталӑкра 10 миллиард тенкӗ яхӑн уйӑрать. Чӑваш Ене ҫак нухрата илӗртме коммерциллӗ мар организацисене пулӑшакан лайӑх ресурс центрӗ кирлӗ. Тӗлпулура ертӳҫӗсем ҫакӑн пек центрсем йӗркелеме май пуррине асӑнса хӑварчӗҫ. Хыҫҫӑнах республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев аталану программӑпа вӗренсе тухакансемпе тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре ҫитес вӑхӑтра Аслӑ экономика канашӗ иртӗ. Ку ӗҫе Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков ҫирӗп тӗрӗслесе тӑрӗ. Палӑртнӑ канашӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри вырӑнти бизнес аталанӑвне пулӑшасси пулӗ. Тӗлпулӑва пӗтӗмлетнӗ май Олег Николаев бизнеспа влаҫ пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлени пӗтӗм республикӑна ӑнӑҫлӑ аталанма май панине палӑртрӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов. Раҫҫей хастарӗсем конкурс та вӗрентӳ проекчӗ теме пулать. Кунта чи пултаруллӑ хастар ертӳҫӗсем пӗр-пӗрин ӗҫӗпе паллашаҫҫӗ те, тупӑшаҫҫӗ те. Чӑваш Енре кӑҫал Раҫҫей лидерӗсем ӑмӑртӑвӑн ҫурма финалне 15 ҫын тухма пултарнӑ. Заявкӑсене кирек хӑш тытӑмра тӑрӑшакан кирек хӑш шайри ертӳҫӗсем тӑратма пултарнӑ. Хутшӑнакансен 55 ҫултан аслӑрах пулмалла мар. Ҫавӑн пекех ертӳҫӗ тивӗҫӗсене 5 ҫултан кая мар пурнӑҫламалла. 35 ҫула ҫитменнисен ертӳҫӗ пуканне 2 ҫул хушши йышӑнмалла. Конкурса хутшӑнакансен йышӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Тӳресем хастарсем ушкӑнпа еплерех ӗҫлеме пултарнине, яваплӑха туйнине, малалла ӑнтӑлма мелсем суйлама пӗлнине, ҫитӗнӳ патне утма пултарнине сӑнаҫҫӗ. Ҫак енсемпе палӑрса тӑракансем финала тухма пултарнӑ. Вӗсен йышӗнче пирӗн республикӑра ӗҫлесе пурӑнакансем те пур. Ҫак конкурса «Лидер России» ятлӑ конкурса эпӗ иккӗмӗш раз хутшӑнап ӗнтӗ. Мана вӑл питӗ интереслӗ, мӗншӗн тесен кашни кам ҫак конкурса лекет, ҫак кашни ҫын вӑл лидер пулса тесе шутлаҫҫӗ ҫынсам. Вот. Ҫак конкурса вара, ҫак конкурс программисене эпӗ лайӑхрах хатӗрланма вӑхӑчӗ пулман, анчах хам мӗнле заданисене ӗнтӗ мӗнле эп ӑна мӗнле тукаларӑм, интернетпа ятӑм ӗнтӗ и кирлӗ баллсене тултартӑм. Мана кунта Чулхулана чӗнчӗҫ и пӗрремӗш кун паян кунта ӗҫлепӗр. Эпир ӗҫленине экспертсем пӑхаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗнче Сочи хулинче финалистсем тӗл пулӗҫ. Чӑваш Енрен унта 4 ертӳҫӗ лекме пултарнӑ. Вӗсен шутӗнче шӑпах Григорий Данилов. Вӗсенчен кашниех ӑс-хакӑл шайне ӳстерме 1 миллион тенкӗ грант илӗ. Пӗр ҫулталӑк тӗрлӗ енпе пултарулӑха аталантарма, ӑсталӑх пухма пултарӗ. Вӗсемпе Раҫҫей правительствинче тӑрӑшакансем, пысӑк компанисен пуҫлӑхӗсем, ҫӗршыври паллӑ ҫынсем ӗҫлеме палӑртнӑ. Тӗнчере ҫамрӑк профессионалсен олимпиади вӑй илсе пырать. Унта пулас парикмахерсем, апат пӗҫерекенсем, токарьсем, программистсем, тӗрлӗ профессие алла илес ӗмӗтлисем тупӑшаҫҫӗ. Раҫҫейре ку юхӑм 2015-мӗш ҫултан пуҫланнӑ. Ҫак кунсенче регион шайӗнчи ӑмӑртӑва хутшӑнас текенсенчен заявкӑсем йышӑнчӗҫ. Халӗ тепӗр ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ унта. Аслӑ ӑрури ӑстасем те хӑйсен пултарулӑхне тупӑшура кӑтартма пултарӗҫ. Кӑҫал пурӗ 63 енӗпе тупӑшӗҫ вӗсем. Хӑйсен ӑсталӑхне 18 лапамра туптӗҫ. Тупӑшӑва хутшӑнма Чулхула, Самар, Тулӑ облаҫӗсенчен, Тутарстанпа Питӗр хулинчи ҫамрӑксем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пурӗ 300 ытла. Ҫавӑн пекех кӑҫал пӗрремӗш хут 50 ҫултан иртнӗ ӑстасем 25-ӗн хутшӑнӗҫ. 8-мӗш уҫӑ чемпионат республикӑра нарӑс уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пуҫланӗ. Тӗрлӗ ҫӗрте тӗрлӗрен ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе паллашмалли майсем нумай кунта. Ӑмӑртма, вӗренме, ӑсталӑха ӳстерме пулать. Ҫавӑн пекех пулас ӗҫ вырӑнне тупма та ӑнӑҫлӑ вырӑн ку. Ӑста пулас тесен, паллах, тӑрӑшса вӗренни те, ӗҫрен хӑраманни те, Турӑ пани те кирлӗ. Ҫак пултарулӑх професси паракан вӑтам е аслӑ шкулсенче кӑна мар, ачаранах пӗрчӗн-пӗрчӗн пуҫтарӑнса пырать. Шкул ҫулӗнчи ачасене пур енлӗн аталанма тивӗҫлӗ майсем туса парасси, паллах, патшалӑх тивӗҫӗ. Паянхи кун тӗлне тӗп хулари шкулсенче 60 пин ытла ача вӗренет. Вӗсен шучӗ ҫулленех ӳссе пырать. Ҫавна май ачасене пӗр сменӑпа вӗрентес тесе хушма вырӑнсем кирлӗ. 2019-мӗш ҫулта Ҫӗнӗ хула микрорайонта 1600 вырӑнлӑх ҫӗнӗ шкул тума пуҫларӗҫ. Ку хальхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен республикӑри чи пысӑк вӗрентӳ учрежденийӗ пулӗ. Ун алӑкӗсем кӑҫал авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче уҫӑлмалла. Ҫӗнӗ хула микрорайонти шкул ачасене ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче йышӑнмалла. Партӑсем хушшине харӑсах 1600 вӗренекен ларӗ. Савӑнӑҫлӑ ҫак пулӑма ачасем те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ӗҫ шавӗ кунта ир пуҫласа каҫченех тӑрать. Раствор ӗҫсене пӗтерсе пыратпӑр. Малалла только таса покраска, шпаклевка юлать, чистовая отделка юлать. Халь искусственный покрытипе площадка тӑвасшӑн. Ку кирек мӗнле ҫанталӑкра та футболла выляма май парӗ. Палӑртса хӑвармалла, шкулта вӗренекенсем ҫеҫ мар, микрорайонта пурӑнакансем те ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме пултарӗҫ. Ҫӗнӗ шкулта самбо спорт тӗсне те аталантарма палӑртаҫҫӗ. Вӗренекенсен ӳсӗмне кура икӗ бассейн пулӗ. Спортӑн тӗрлӗ енӗпе ачасем хӑйсен ӑсталӑхне туптама пултарӗҫ. Тем пысӑкӑш акт залӗнче уявсем ирттерме те, пултарулӑха аталантарма та майсем ҫителӗклӗ пулмалла. Кун пек капмар шкул республикӑра ҫеҫ мар, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче те ҫук хальлӗхе. Ытти регионсенче, ытти облаҫсенче, пирӗн кӳршӗ облаҫсенче шкулсем паян чӑн пысӑккисем 1250 ача таранччен йышӑнма пултараҫҫӗ. Пирӗн шкулта, эсир пӗлетӗр ӗнтӗ, 1600 ача вӗренме пултарать пӗр харӑс. Ҫавӑнпа та ҫак шкулта ҫак ачасене вӗренме пӗтӗм условисем тума паянхи кун пирӗн май пур. Ну, паллах, ку шкула хута кӗртсен пӗтӗмӗшле икӗ смена пирӗн, шел пулин те, Шупашкарта пӗтмест, анчах та виҫӗ шкулта, юнашар шкулсенче, ҫак иккӗмӗш смена пирки ҫынсем манса каяҫ. Енчен те пӗтӗмӗшле иккӗмӗш сменӑна пӗтерес тесен пирӗн ҫитес темиҫе ҫулта тепӗр виҫӗ шкул туса лартмалла. Асӑннӑ шкулта парта хушшине пӗрремӗш хут ларакансем валли ҫеҫ 17 класс пулӗ. Вӗрентекенсен йышне те йӗркелеме пуҫланӑ. Ҫӗнӗ шкулта ӗҫлес текенсем чылайӑн. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Вӗрентӳпе ҫыхӑннӑ ыйтусене эрнекун Олег Николаев ҫавӑн пекех Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗпе Алена Аршиновӑпа та сӳтсе яврӗ. Наци проекчӗсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласси пирки пулчӗ сӑмах. Вӗрентӳ тытӑмне аталантарассипе республикӑра нумай ӗҫлеҫҫӗ. Ача сачӗсем тӑвассипе пирӗн кӑтарту лайӑх. Малалла та пӗрле килӗштерсе федераци хыснинчен уйӑракан укҫапа ҫӗнӗ проектсем тӑвасси пирки калаҫса татӑлчӗҫ вӗсем. Кашниех электроэнергипе, шывпа, газпа тата пурнӑҫа хӑтлӑрах тума май паракан ытти хатӗрпе кулленех усӑ курать. Вӗсем кал-кал пулнинчен тата тӗрӗс-тӗкел ӗҫленинчен нумай килет. Ҫӗпӗрле хулинче пурӑнакансем вара кӑткӑс лару-тӑрӑва лекнӗ. Ҫакӑ ӑшӑ пӑрӑхӗсем япӑххипе, котельнӑсем кивелнипе ҫыхӑннӑ. Ҫивӗч ыйтӑва Татьяна Раевская тӗпчерӗ. Ҫӗмӗрле хулине кӗрекен вӑрман поселокӗнчи ҫуртсене ӑшӑ парса тӑракан котельнӑна 1970-мӗш ҫулсенче хута янӑ. Малтанах мазутпа, унтан газпа ӗҫлемелле тунӑ ӑна. Паян вӑл пилӗк нумай хваттерлӗ ҫурта тата ҫӑкӑр заводне ӑшӑпа тивӗҫтерет. Анчах та котельнӑй инҫетре вырнаҫнӑран объектсем патне ҫитиччен ӑшӑ самай ҫухалать. Предприяти директорӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Андрей Агаков палӑртнӑ тӑрӑх, лару-тӑрӑва улӑштарас тесен ӑшӑ тытӑмне тӗпӗ-йӗрпе ҫӗнетмелле, унсӑрӑн лава хускатма май килмӗ. Пӗтӗмпе Ҫӗмӗрле хулинче паян 15 котельнӑй. Вӗсенчен улттӑшне юлашки икӗ ҫулта тунӑ. Кунта ҫӗнӗ йышши автоматика вырнаҫтарнӑ, ҫавӑнпа операторсем те кирлӗ мар. Ӑшӑ ҫуртсене урамри сывлӑш температурине кура пырать. Хальхи йышши технологисене тӗпе хурса тунӑскерсем ӑшӑ энергине перекетлеме, коммуналлӑ хуҫалӑхри тӑкаксене пӗчӗклетме май параҫҫӗ. Ҫӗнӗ котельнӑйсем вырнаҫтарнӑ микрорайонсенче пурӑнакансем улшӑнусемпе кӑмӑллӑ. Хитре, лайӑх ӑшӑ квартирсенче. Сивӗ мар, ҫӗмӗрӗлсе каймасть. Кивӗ чухне ҫӗмӗрлетчӗҫ ик-виҫӗ раз, сӳнтеретчӗҫ ӑшӑсене. Халь лайӑх. Котельнӑйсене ҫӗнетнипе ҫеҫ ыйтӑва тӗпӗ-йӗрпе татса пама май килмӗ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи пӑрӑхсен 70 проценчӗ самай кивелсе юхӑннӑ. Вӗсене те тӗпрен улӑштарма вӑхӑт ҫитнӗ. Паян вӗсем тӗлӗшпе проектпа шутлав хучӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшсан ҫитес ҫулсенче йывӑрлӑхсенчен тухма пулатех теҫҫӗ куншӑн яваплисем. Хула администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, вуншар ҫул пынӑ йывӑрлӑхсене икӗ ҫул каялла уҫӑмлатма пуҫланӑ. Ҫӗмӗрлесем патшалӑх программисем пулӑшнипе ҫитес ҫулсенче электроэнергипе, шывпа, газпа ҫыхӑннӑ мӗнпур ҫитменлӗхсене татса пама май тупасса шанаҫҫӗ. Урамри ҫанталӑк кунсеренех улшӑнса пырать. Пӗр кунхине сывлӑш температури 0 градусран та пысӑкрах, тепӗр кунхине вара сивӗтсе ярать. Ҫанталӑк вылянипе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсен юра вӑхӑтра та пуҫтармалла. Анчах та ҫул ҫинче хӑварнӑ тимӗр утсем юр тасатакан техникӑна пысӑк чӑрмав кӳреҫҫӗ. Алексей Зотиков корреспондент Шупашкар урамӗсене тухса тӗпчерӗ ҫак ҫивӗч ыйтӑва. Тулта ҫанталӑк ҫуркуннехи евӗр. Чылай ҫӗртре шыв юхать, утма та хӗн. Паянах ҫулсене тасатмасан ыран ҫанталӑк шӑнтнипе шыв пӑрланса ларать. Ҫакна шута илсе Шупашкарти Дорекс пӗрлешӳ ӗҫченӗсен канма пӗлмесӗр ӗҫлеме тивет. Юр убирать тӑвакан машинӑсене кунта чӑрмавлӑ. Мӗншӗн тесен ку урамӗ кала та хӑй те хӗсӗктерех. Ҫавӑнпа ларнӑ хӗллехи вӑхӑта запрещающий знаксем, чтобы пире ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе юра пуҫтарса илме. Техникӑна хӑварма юраман ҫул-йӗр паллисем пулсан та водительсем вӗсене пӑхӑнмаҫҫӗ. Ветерансен госпитальне Вӑрнар районӗнчен килнӗ Николай Алексеев та ҫул йӗркине пӑснӑ. Васкавлӑ пулӑшу больници ҫумӗнче машинӑсем валли ятарлӑ чарӑну лапамӗ пур. Анчах та унта вырӑн питӗ сахал иккен. Ахаль эпир килтӗмӗр кунта леченине ҫӳретпӗр. Кашни кун килес пек лечение. Ӑҫта лартмалла машине? Ма туса памасть услови? Машине штрафплощадкӑна кайса илсе килмелле пулчӗ Хеверскина. Машинӑна штраф лапамне илсе кайнӑшӑн 1569 тенкӗ тӳлемелле. Унта пулнӑшӑн кашни сехет 69 тенкӗ кӑларса хума тивет. Икӗ енне те ӑнланма пулать. Юрне те тасатмалла, сывалма килекен ҫынсем валли те машинӑсене лартма вырӑн йӗркелесе памалла. Вот так госпиталь ветеранов. Кашнин машина пур. Больницана килетпӗр ҫакӑнта. Ӑҫта лартмалла? Вот неужели ҫак вырӑнтакӗ пӗр вунӑ машина или что кала, кӗрсе лармаллах. Вырӑн тума ҫук-ши? Ак инвалид килчӗ ури ҫук унӑн, афганец. Вот ӑҫта кайса ларты? Вольный лартма пултарать, чӑнах та валли урама. Ну кунта вот ниҫта лартаймастӑн. Тимӗр утсене ветерансен госпиталӗн картишне кӗрсе лартма пулать иккен. Унта 30 машина таран вырнаҫать. Вӗсенчен улттӑшӗ сусӑрсем валли. Ку хыпара пире госпиталӗн тӗп тухтӑрӗ Владимир Осипов пӗлтерчӗ. Картише кӗме хапха ҫинче вырнаҫтарнӑ номерпе шӑнкӑравламалла ҫеҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Шупашкар хулинче 160 тимӗр ута ҫул йӗркине пӑснӑшӑн штраф чарӑнӑвне илсе кайнӑ. Йӗркене пӑсакансене вара малашне те явап тыттарӗҫ. Чӑваш Енре телефон урлӑ банк счечӗ ҫинчен укҫа вӑрланӑ интернет уҫлӑхӗнче улталаса ҫынсене укҫа-тенкӗ ыйтса илнӗ тӗслӗхсем нумайланса пыраҫҫӗ иккен. Хамӑра хамӑр сыхлани, тимлӗ пулни чылай чухне енчӗке сыхласа хӑварма пулӑшать. Шалти ӗҫсен министерствинче ултавҫӑсенчен сыхланмалли мелсене тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Ултав тӑрӑ шыв ҫине тухатех теҫҫӗ. Анчах та юлашки вӑхӑтра интернет уҫлӑхӗнче тата ытти мелсемпе усӑ курса улталанӑ тӗслӗхсем йышланаҫҫӗ. Ҫынсем телефон ҫине палламан номерсенчен СМС-хыпар е шӑнкӑрав килни ҫинчен час-часах пӗлтереҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерствин тата прокуратура ӗҫченӗсем пурне те тимлӗ, асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Тӗлпулусем ирттерсе сыхлӑх пирки аса илтереҫҫӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче право сехетне ҫамрӑксем те, аслӑ ӑрури ҫынсем те хутшӑнчӗҫ. Унсӑр пуҫне полици ӗҫченӗсем тӑтӑшах тӗрлӗ рейдсене тухаҫҫӗ. Хальхинче эпир те вӗсемпе пӗрле ҫула пуҫтарӑнтӑмӑр. Кулленех темелле пирӗн халӑхсем, пирӗн граждансем пирӗн пата заявленисемпе килеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн телефонпа шӑнкӑравласа улталанӑ тӗслӗхсем вӗсем питӗ нумай. Паянхи куна вӗсем чакмаҫҫӗ-ха. Анчах та эпир вӗсене сыхласа хӑварас тесе, граждансене хӳтӗлес тесе кулленех тӗрлӗ рейдсем ирттеретпӗр, халӑхсемпе калаҫатпӑр, вӗсемпе профилактика ӗҫӗсене ирттеретпӗр. Паянхи кун та акӑ профилактика ӗҫӗсене ирттерес тесе административлӑ участокра халӑх дружинникӗсемпе пӗрле ӗҫлерӗмӗр, халӑхсене памяткӑсем валеҫрӗмӗр, вӗсемпе калаҫса сыхӑрах пулмалла тесе ӑнлантартӑмӑр. Ҫынсене хыпарлас ӗҫре халӑх дружинисен тӳпи те пысӑк. Хӑйсем те ырӑ ӗҫ туса вӑхӑта усӑллӑ ирттереҫҫӗ, ҫынсене те ултавран сыхланма пулӑшаҫҫӗ. Эпӗ дружинӑра 3 уйӑх. Мана кунта питӗ килӗшет. Эпир рейдсене тухатпӑр. Халӑха тӗрлӗ преступленисем пирки, мошенничество пирки каласа паратпӑр. Машина выляса илнӗ тесе саламлӑ ҫыру е ытти илӗртӳллӗ СМС килсен те асӑрхануллӑ пулмалла иккен. Парнене илме ултавҫӑсем укҫа куҫарса пама ыйтаҫҫӗ-мӗн. Кайран вара ҫухалаҫҫӗ. Ун пек тӗслӗхсемпе те тӗп хулара пурӑнакансем ун пек тӗслӗхсемпе те тӗл пулкалаҫҫӗ. Ҫырни пулкаланӑ, вӑл сана куҫарса панӑ, ун чухлӗ 30 000 укҫа или унта ним те тумасть. Кайла та звонить тумас. Уна пӗлес пулсан, он телефон ҫине кӗрсе пӑх та, сана килни килмен и все тӗрӗслеме пулать. Е тата банк карттипе хуҫаланма пултаракан вирус уҫламалли ссылка ярса параҫҫӗ. Банк ӗҫченӗ пек пулса шӑнкӑравлаҫҫӗ. Банк картти пирки е урӑх хыпар ыйтса пӗлеҫҫӗ. Палламан ҫынсене шанма юрамасть. Кун пек чухне хыпара малтан тӗплӗн тӗрӗслемелле. Номер карттисене называть тумалла мар, ни в коем случае. Пин-кодсене каламалла мар. Ну, никама та хӑвӑн персональный данные каламалла мар. Мӗншӗн тесен ӑна пӗлсен вӗсем уже укҫана та карттӑран вӑрлама пултараҫ. Ултавҫӑсен серепине ҫакланасран чӑн малтанах кашниех хӑй сыхланма пултарӗ. Тимлӗх, асӑрханулӑх. Ҫак енсем пирки манмалла мар теҫҫӗ полици ӗҫченӗсем. Телейсӗр пурнӑҫ, пӗчченлӗх тата кичемлӗх. Ҫумра ҫывӑх ҫын пулмасан пурнӑҫ йывӑр килни ҫамрӑк чухне туйӑнмасть пулин те ҫулсем иртсен сисӗнме пуҫлатех. Ҫакна Шупашкарти камера театрӑн артисчӗсем «Арҫын хӗрарӑм патне килчӗ» спектакльте кӑтартса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхи ӗмӗрте пӗр-пӗринпе сӑмах ярса чуна уҫса калаҫма ҫӗнӗ технологисем те пулӑшаҫҫӗ. Чӑн та, пӗр-пӗринпе ҫыхӑнӑва тухма кӗсье телефонӗ те, интернет уҫлӑхӗнчи социаллӑ тетелсем, паллашу ушкӑнӗсемпе сайтсем те темӗн чухлех. Анчах ҫынсем пурпӗрех кичемлӗхпе пӗчченлӗх туйӑмне путаҫҫӗ. Виртуаллӑ тӗнчене ҫумри ҫын парнелекен ӑшӑлӑхпа танлаштарма пулмасть. Арҫын хӗрарӑм патне килчӗ спектакльте те ҫавнашкалах. Виктор Петрович Бальзак ҫулӗнчен иртнӗ арҫын. Арӑмӗнчен икӗ хутчен уйрӑлнӑ. Вӑтанчӑк, хӑюсӑр, анчах хисеплӗ ҫын вӑл. Пурнӑҫ илемӗпе киленсе пурӑнас вырӑнне пӗчченлӗх туйӑмӗсен авӑрне путнӑ арҫын. Дина Федоровна кӑмӑл тӗлӗшӗнчен пачах урӑх ҫын тейӗн. Анчах вӗсене ӑшӑлӑх, телей, канлӗх туйӑмӗсем шырани, ҫемье пурнӑҫӗ ҫинчен шухӑшлани пӗрлештерет. Спектакль режиссерӗ Оксана Погребняк. Ҫулӗпе ҫамрӑк пулсан та пултарулӑхӗпе вӑл ӑста пулнине артистсем пӗрре мар палӑртрӗҫ. Ҫавӑнпах вылякансем те спектакле кӗске вӑхӑтра сцена ҫине кӑларма пултарнӑ. Арҫын хӗрарӑм патне килчӗ пьеса Раҫҫейре те, Европӑра та анлӑ сарӑлнӑ. Куракансене вӑл шӑпах хальхи пурнӑҫӑн ҫемье ыйтӑвӗсене кӑтартса панипе тыткӑнлать. Чӑваш патшалӑх университечӗн кулӑш ӑстисем Сочи хулинчен пысӑк ҫитӗнӳпе таврӑнчӗҫ. Вӗсем пӗтӗм тӗнче шайӗнче иртнӗ Кивин фестивальте палӑрса пӗрремӗш каналӑн премьер-лигине хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Кулӑш ӑстисемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. От каждого чуваша порой просыпается японец. Ку санӑн Иисусу китарань? Мама шембек тона, мама тона, хон Сузуки панне ман сина, хон хуна, сина Мама шембек тона. Это даже не моя машина. Вӗсем сцена ҫине тухсан залри ҫынсем шӑл шуррине пытарса лараймӗҫ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен кулӑш ӑстисем ҫурӑк кӑмӑлӗсемпе тунсӑхлисене те кашнине хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме пӗлеҫҫӗ-мӗн. Тӗрлӗ хулара пулса тӗнче курнӑ ҫамрӑксен ушкӑнӗ ҫирӗп те туслӑ ҫемье пекех. Пурнӑҫа хаваслӑ самантсемпе шӳт витӗр курма пӗлеҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпах пичӗ-куҫӗнче яланах йӑл кулӑ палӑрать. Кулӑшла япаласем ҫырмалли вӑрттӑнлӑх ҫук. Ҫут тӗнчере мӗн пулса иртет, веҫ сӑнаса пыратӑн, ҫырса пыратӑн. Кашни КВНщикӑн хӑйӗн ҫамек, ну, записная книжка тенӗ пек япали пур. Пурнӑҫра мӗн те пулсан кулӑшлӑ пулса иртет, ҫырса хурать. Кайран уже командӑпа пуҫтарӑнсан вуласа пырать. Ҫав темӑпа вара эпир кулӑшла япаласем ҫыратпӑр. Пӗтӗм тӗнче шайӗнчи фестивале 460 яхӑн ушкӑн хутшӑннӑ. Икӗ тапхӑр урлӑ ӑнӑҫлӑ тухнисем ҫеҫ пӗрремӗш каналӑн премьер-лигинче ӑмӑртма тивӗҫ пулнӑ. Вӗсен йышне лекме пирӗн ентешсем те тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑ. Малтан пӗр 15 минут вообще никам та ӗненмерӗ. Пурте ларатӑмӑр ҫемье прям никам та ӗненме чӗнмест. Кайран уже малтан пӗчӗккӗн уже ӑнланса ҫитен, ӑнланан, ӑнланан. Савӑнатпӑр, конечно. Прям ӗненес килмест, но кайран уже ӗненсен уже прям савӑнах килет. Халӗ кулӑш ӑстисен хӗрӳ тапхӑр. Вӗсем пуш уйӑхӗнче Мускав хулинче иртекен премьер-лигӑна хатӗрленеҫҫӗ. Унччен вара хӑйсен ӑсталӑхне регионти столица лигӑра кӑтартса парса куракансене хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кӑҫалхи Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ҫитес шӑматкун нарӑс уйӑхӗн 8-мӗшӗнче иртмеллеччӗ. Анчах та ӑна уйӑх вӗҫне куҫарчӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн ӑшӑ ҫанталӑк, юр сахал пулни йӗлтӗр чупӑвне туллин ирттерме чӑрмав кӳрет. Ҫакна шута илсе спорт уявне нарӑс уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ирттереҫҫӗ. Тӗп старт кӑҫал Шупашкарта республикӑри хӗллехи спорт тӗсӗсен центрӗнче пулӗ. Вӑл тӗп хулан станци ҫумӗнчи урамӗнче вырнаҫнӑ. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрне кашниех такӑрлатма пултарать. Уявра яланхи пекех тӗрлӗ ҫулсенчи ҫынсен тата VIP-чупусем те пулӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене кашни дистанцирех палӑртӗҫ. Чи ҫамрӑк тата чи аслӑ ҫулсенчи йӗлтӗрҫӗсене ятарлӑ парнесемпе савӑнтарӗҫ. Ӑмӑртӑва каяраха куҫарнӑ пулсан та йӗлтӗр сырса ҫула тухма никам та чармасть-ҫке. Эппин, канмалли кунсене сывлӑхшӑн та, чуншӑн та усӑллӑ ирттерер. Тепӗр эрнере тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.